Tu rêves de voyager seul, mais tu stresses à l'idée de ne pas parler la langue. Moi, j'ai une arme secrète. Google Traduction. Regarde comme c'est facile. Il te suffit de prendre en photo le menu de ton resto préféré et Google te le traduit. Tu peux aussi utiliser l'onglet Conversation pour avoir une conversation avec un inconnu. Bonjour, pouvez-vous m'indiquer le supermarché le plus proche, s'il vous plaît? Buongiorno, potrebbe indicarmi il supermercato più vicino? Sì, ciao, senza problemi. Vai dritto al stop, dopo a sinistra, 300 metri, c'è il supermercato. T'as vu comme c'est pratique? Si tu l'as pas, télécharge l'application et abonne-toi à ma chaîne pour plus d'astuces de voyage solo.